Nkuruki ya atumiria 10 ni bakunuri ndene ya kanisa ya Full Gospel ya Ntubetwe Kiongo kiri mambura jaja. Atumiria baba ni boritue batigatonyere siasa iria ikwoneka kauntini ya Meru ciegie MCAs ba kaunti iu na ngavana Kawira Mwangaza. Bubwizite undi rwatukwa runene rwithiritwe rukioneka ndene ya utongeria kaunti ya Meru. Rwatuke ruria rwatigirire kinya ngavana Kawira akuritwa ndene ya utongeria ni MCAs ba mbunge iu. Mavazi ya kikuhani ambao mara ya kwanza imekubalika na kanisa letu la Full Gospel Churches of Kenya, na ambao siku ya leo tutavalisha watumishi wa Mungu ambao ni senior pastors na wachungaji wasaidizi ambao wako chini yao. Kwa igita riraja, atumiria ba kanisa cia Full Gospel batitiritwe bakigwatanira na untu bwegie atumiria gwikagira cati ici na kola, no indi ntugu ya imunthi ibarikitie na gwitiganiria untu bubu, na ara nkuruki ya atumiria 10 ba kuuma kanisa cia Full Gospel bagwatithitue na gwikirwa kola ino kanisani ya Full Gospel ntere cia Antu Betwe, kiatho kia gukujiritwe ni antu baingi o amwe na atumiria mono baa baithagirwa bai ba ntere ino cia Igembe North. Sisi ni wale wa kiroho ya zamani, tulikuwa tuna criticize mambo kama haya, lakini tulifundishwa, tukaambiwa hiyo haipungui wala iongezi. Kiroho yako ni ile ile. Kwa hivyo, wote waliovalishwa, Mungu awajalie neema, baraka, wanapoendelea kumtumika Mungu kama vile walivyomtumika siku zingine. Vazi sasa isituondoe katika ile kazi tulikuwa tunafanya. Wacheni tuendelee kutumikia washirika hawa, tuendelee kutafuta na wengine. Hiyo ndio itatupatia ile uzito na ule ukuu ambao Mungu ametutakia kama wale watu ambao ameita na kuwapaka mafuta siku ya leo, na hata wale wengine ambao ni watumishi wa Mungu, wachungaji walio mahali hapa, kulisha kondoo za Bwana na kuzichunga vyema, hiyo ni muhimu zaidi, na tufanye hiyo kwa unyenyekevu wote. Bakiuragua kinya nyuma ya gwikirwa kola inu kana agwitithirua nkathe iria betithirue cia kiroho, batikaethirwe bagikira magwikumia amaingi, ibathi na mbere na utumikira Murungu buria babatiri kwithirwa bagitumika, nabo ibaugite uma bakathi na mbere na utungatira Murungu na njira ya wagiru. Naamini kwamba mavazi ambayo tumevaa yanaakilisha mavazi ya kiroho yaliye ndani. Bwana asifiwe. Na mafuta ambayo tumemwagiwa yanaakilisha mafuta ya Roho Mtakatifu yaliye ndani yetu. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo ambaye Bwana ameweka. Naomba Mungu apate kutusaidia mafuta ambaye tumepata leo yapate kufanya kazi yakiwa ndani yetu. Siku ya leo ni siku ya furaha, kwa sababu tumevishwa mavazi ambayo yatatutambulisha kwamba sisi ni kina nani katikati ya wale wengine ambao tunahudumu katikati yao, ama katikati ya washiriki wetu, na hata wale wengine ambao sio washiriki wetu watatutambua kwa yale mavazi ambayo tumevishwa leo. Ni siku nzuri ambayo nimeifurahia. Ona kuri na ugu, Isaya Kunguti uria ni umwe gwa atumiria, na uritie nabo batumiria bethirwe baina untu bwegie gutigira bakugwatithania kiri igita riri na siasa imbingi cia kaunti ya Meru, bantu bakwithagirwa bakithucia mirengo kinya iriku. Nikiongea juu ya kaunti yetu ya Meru ambaye inaongozwa na Gavana Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza, wewe ni bishop kama vile tunajua. Ninaomba upate kuwa na roho ya kunyenyekea ili kusudi upate kuunganisha Meru yetu kwa jumla. Wakati MCAs wetu wanapoomba kwamba wapate kuwa na amani, wewe ndio unastahili kuwa kielelezo ya kuunganisha Meru yetu. Na nikiomba wachungaji mahala walipo, tupate kuwa neutral wakati huu ambaye siasa za Meru zina changamoto. Tuwe neutral, tusiwe upande huu au ule mwingine, maana gavana ni wetu na pia MCAs ni wetu. Wakati wanapong'ang'ana wakati huu, ni vizuri sisi tukiwa kanisa tupate kuwa neutral ili tuunganishe Meru yetu. Weru Weekend kuma Ntubetwe Kiongo, Igembe North, Betan Class, Chabari.